dak Langmepi ahavar arong, rong 15 sose, laso arong arat atum chingrumsi pini Langmepi Rongphar arong pen Langmepi amang Terang arong an kilometer 4 sose kachehalat, laso kacheleng atovar Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nanglangle ongsi nelitum rat atum pen chingvai chingsaisi labangso atovar abangke pini nelitum rat thurpak pen kasemar pon pangchenglo. Lasi laso atovar abangke la hulik kedo-an orthai thektik abangke nelitum ingtontelo, laso hulik kedo-an abang nelitum orthaipo rat pen. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kipuji alamthe abangke lahelo, CEM akehai pen pusitame lapen anut anut EM pen MAC atum pusitame kachipindak ke along along a-meeting along chipindak piklo. Karbi Anglong ke develop piklo pu. Seta pini arni develop pu ba kethek damlong abangke rong arat atum pensi rong kacheleng atovar chesemar nangbomlang. Lasi kopi a-develop lo lake. Parlin parlo etlo pini non Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum ke. Langdam tame kedamtang ningkan 10 aphrang. Kedamtang ningkan 10 aphrang abangke ladak Karbi atumsi MAC EM ta nangman atum dolo. Halaso ahut ke MAC EM atum ta nama Bihari arong kedo, konama Nepali arong kedo, konama Bangali arong kedo asonsi halahai a-EM atum, halahai MAC atum ke hapusi tovar haihui ta semar dam-et. Seta pini arni abangke ningkan 10 plengkailo, Karbi Anglong Autonomous Council along Kopili constituency arlo MAC Pawan Kumar akehai pen pusitame ningkan 10 plengkailo MAC kemantang. Seta pini arni laso Pawan Kumar pen dak nelitum Karbi arong along abangke konatma Karbi arong thedung thedung a-Karbi arong along abangke pini arni tovar mesen ave, kejun alang ave, lapen se kachelang niat athai thangta ave, kedam kevang kasiksak ajo phirlo, kangting siring kahalat pen kechenglok, chojor cholang school kedun, college kedun pen kechenglok, hithi kulat hithi borwa kedam anta kasiksak do. Ni barikha ahut pulote. Lapen non ason ningkreng ahut pulo tangte aduk pen, hulik pen la chechar thailo. Barikha ahut abangke arve langbung langpler pen lahai ahulik along abangke dong chan along pleng thai tipo kedam kevang ta chingkoi pidup pidap tut piser pisar lason penang atum dolo, school kedun, college kedun atum pusitame tovar abang beng an dampo, laso hulik along, laso langbung along chingkoi plakpo, school chedun longle, college kedam longle, wa hithi kedam longle atum ta penang atum arat atum dolo. Lasi laso mathasi nelitum aningkanvang pusitame non ason ningkreng apor lapen barla vang barbar aporlo pulote dak arat atum pen chingrumpo, lasi chingrumsi laso tovar aningkanvang asemar verti. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chipindak ver ke chokche. Develop piklo pu chokche. Lapen pe vunglai ron namchot le ka-develop kali. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen develop piklo pu pubom seme pini arni abangke arong tin ape vunglai si vung ron nambom, musuri si ron nambom pulote halahai Karbi ka-develop pu Karbi atum abangke kopi pulo pini arni. Ahok lo, nelitum ke kesung thektik. Athema Pawan Kumar pusitame ningkan 10 non kepleng thulo, sitame alangli haidet pen pusitame non putok sitame non nangkahumri pu ba neli ke theklongle pinlang laso tovar along aphan abangke. Lapen lang amukha pusitame ahok lo dak Jal Jeevan Mission nang-i nang-ilo, sitame nangpatangte lapusi bikrailo, ladak talo, Langmepi amang talo, lason athaksi bohut dukpik dak ke. Lang pu abangke, dak ke la Middle Langmepi pu along ke lang ke inglong. Labangso ahavar abangke tovar kaheno parpik ajoine si non klem nangkoklo. Athema tovar kememe thu ke lake gari motor ke ambulance tame vang haihe. Labangso tovar kaheno pen ajok. Lasi nelitum abang mathalo, non ningkreng ningthi, non chojor cholang dam nangji noklang sitame non kesor nangpo apor nanglelo lapen non chojor cholang han achojor dam an tame nelitum labangso tovar kaheno pen ko-an ne kesung nelitum chetheklonglo labangso ajoksi non rat pen chingvailo, non chekroilo lapen laso tovar non ningkreng ese kachehalat me-i aphansi non longle kethok asai abang dengpon nangkoklo. Ahokpet abangke. Laso tovar ajak ding ko-an do ne? Labangso tovar ke 4 kilometers an do-i ha main road pen pu rong kejut ason lo ha Terang arong an abangke. Rong ko-an do? Dak rong 14, 15 ason an do-i. Laso dak. Kedim lo te dak. Ladak abangke hala Langmepi Rongphar arong pen pu Terang arong an. Neli Langmepi amang Terang arong an. Pen pu Thenglong arong Jengkha sitame laso tovar kacheleng do. Laso tovar aningkanvang ta nanglitum methang si rat thurpak si choklem nanglo ma, mate sorkar pen kopine kerap do longlo ma nanglitum? Nelitum abangke lapulo, mane sorkar pen abangke ahoklo abang ta koson nangkelang pu abangke non mat ke avedet asonlo. Koson pen koson akesung kepholone alanglitum, koson kamathalo ne nelitum aphan abangke non pu-an tame tovar kemesen nangji aphan abangke nelitum aphan abangke nangkelang pu abangke pangkrevi asonsi theklonglo. Lasi nelitum abangke sai jokje si kesung tangdet arat, kedukdet arat sitame itum so tovar pi ajoine nelitum aningkanvang sitame la non ason athaksi klembomsi chepne bomlo. Lapusi rat pen chingvaisi klembom dambom asonsi.